Well, wey you sabi some of our African ogbonge athletes dem, the one wey dey play football, the ones wey dey run, the ones wey dey do Scrabble, the ones wey dey do gymnastic. How well wey you sabi dem? No worry, 60 Seconds with Femi don arrange some kind ogbonge things this year wey we go dey talk about some people wey don do well and wey still dey do well when you talk about sports for inside our continent wey dem dey call Africa. And the first person wey we go look, the first person wey we go talk about, na him be the skipper of the Super Eagles of Nigeria. John Nchekwube Michael Obinna Mikel Obi, na him dem dey call am these days. John Obi Mikel, na him be the first person wey we go look today. John Obi Mikel, dem born am for 22 April 1987 for inside Jos, but him mama and papa dem from eastern Nigeria, the Igbo part of Nigeria, but dem born am for Jos, Plateau State. And from there, na so Mikel Obi come dey go small small till Mikel come finally join Pepsi Football Academy. And as him dey that Pepsi Football Academy, na so him shine. Plenty people come see am. Him come from there enter Plateau United. As him dey Plateau United, Nigeria come go one kind better championship. Na there John Obi Mikel start to dey rise. When he wan go that championship o, him name na John Michael Obi, but when Nigeria Football Federation bin dey submit him name, they come go submit John Mikel Obi. And since that time, Mikel Obi say him go keep this Mikel because e be like say this Mikel na very special name, na very, very special name na he carry come. And after that time, na so Mikel start to dey shine. After that time, Mikel come go the 2005 FIFA World Youth Championship. Then him be dey Nigeria under 20. Him go that particular one, and Nigeria play with Argentina for the final. Argentina win Nigeria 2-1 for that final. But the thing be say Lionel Messi finish as the best player for that tournament. Our own John Obi Mikel from Africa, he finish second best for that particular tournament. And from that time, na so Mikel come dey go up. Mikel bin dey play for Lyn, Norway. But after that tournament, after Mikel shine for that 2005 FIFA World Youth Championship, na so Man U and Chelsea dey drag am. Man U and Chelsea dey drag am. Dem dey drag am, dey drag am, dey drag am. Until we come see Mikel for Man U jersey, we think say him don join Man U. Kpakpa, the next thing we see Mikel for Chelsea jersey. They say they don settle everything. Say him no dey go Man U again. Say na Chelsea him wan go. Mikel sef talk say him mind don dey Chelsea since. Omo, na so Mikel take join Chelsea o. As Mikel join Chelsea, he start to dey keep that him dada, and na that dada we don take know am till today. The dada no dey go up, e no dey come down. Na constant na the dada dey, and that na one thing wey we don know about John Obi Mikel. John Obi Mikel also for Nigerian football, him don show say him be leader, him be better player, him get the country for mind. Yes, the way he start, e get one time wey be say people dey say John Obi Mikel no like to dey play for national team, him go dey give excuse. But later later, as Mikel come dey old, Mikel come dey show say yes, him dey put the country forward. 2018 World Cup wey we play for Russia, dem be kidnap John Obi Mikel father. John Obi Mikel no tire. Him still wear Nigeria green, white, green jersey, and him go play for Nigeria for that particular competition. When people hear that one say dem kidnap him father, him still go play ball for Nigeria. Na so people dey comot cap for am say yes, this na better person be this. This na person wey get him country for mind. John Obi Mikel don play 85 times for Nigeria national team from 2006, and he score six goals. He come play 249 times for Chelsea, and na one goal he score. Right now, right now, Mikel dey play for Tianjin Teda for inside Chinese Super League. Na there him dey play for them. Mikel don show great leadership, say him na better person, and na why we dey make am our African star today. Mikel don show say e no matter where you from, whether na Jos dey born you, whether na for Kenya you dey, whether na for Soweto you dey, whether na for Oshodi for Lagos you dey, anywhere dem born you, even if na for Cameroon you dey, even if na South Sudan you dey, Kenya, you fit be better person for life. Nobody wey no fit to make am. John Obi Mikel, na you be our star today.